Reit i ardal Wrecsam, da ni am fynd nesa i Gylch Meithrin sydd wedi ennill nid un, nid dwy, ond 3 gwobr. Caryl Bryn nath draw i Gylch Meithrin gora Cymru i gael yr hanes. Cylch Meithrin Bro Alun ger Wrecsam. Cylch sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn yn ddiweddar yng ngwobrau mudiad Meithrin. Mae'r gwobra'n rhoi'r cyfle i ddathlu, cydnabod a diolch i staff a gwirfoddolwyr am greu gofod diogel, addysgiadol a hwyl i blant. Mae mudiad Meithrin yn gwneud y gwobrau yma pob blwyddyn, a mae rhywun yn gallu enwebu, so ymwelwyr, teuluoedd, pwyllgorau, pawb, cymuned. Wedyn, dyn ni'n ffeindio allan pwy sydd yn y top 3 neu 4, a wedyn mae'n mynd ymlaen at y seremoni gwobrwyau, lle nathon ni ennill y 3 gwobr. Y gwobr cyntaf oedd y cynorthwyydd Cymru, nath Ian Williams ennill, a wedyn yr ail un oedd y Cylch Meithrin, Gogledd Ddwyrain, wedyn y trydydd oedd Cylch Meithrin Cymru. Pam mae'r Cylch Meithrin yma? Ydy Cylch Meithrin gorau Cymru felly? Mae'r plant wrth eu boddau, a mae'r teuluoedd yn gwybod bod nhw yn hapus yma, a maen nhw'n dod i basically catch rhif da i nhw. Mae'r rhan fwyaf y plant, dyn nhw ddim eisiau mynd adre o gwbl. Os maen nhw'n gwneud hanner diwrnod, maen nhw'n gofyn i rhieni os mae geith nhw ddod trwy dydd. Wedi hoff athrawes chdi? Nes! Cylch Meithrin gora Cymru. Ond mae cynorthwyydd gora Cymru yma hefyd pa mor falch o ti o ennill y wobr. Mae'n golygu gymaint, dim bod fi wedi cael y gwobr, ond bod y rhieni di meddwl sgwennu geiriau caredig amdanau. Pobl yn gweld y gwaith caled da ni'n neud yma yn y Cylch, a bod nhw'n gwerthfawrogi hynny ac yr amser da ni'n gwario efo'u plant nhw, bod nhw hefyd yn falch bod yn rhan o'r Cylch mewn ffordd. Mae Cylch Meithrin Bro Alun yn anhygoel oherwydd maen nhw mor gartrefol yma. Maen nhw'n gwneud i Maxen ac i fi wneud nhw'n gartrefol yn dweud. Gadael ti fynd! Ti eisiau mynd nôl mewn oes? Ti'n licio bod gymaint o hynny? Fyne. Mynd i fyne. A faint o ti'n licio bod yn Cylch Meithrin Bro Alun? 7. Lot. 7 allan o 10, ydy. Nod ni bod y plant yn cael y diwrnod gorau pob dydd. Dim ots be dyn ni'n neud i wneud hwnna. Dyn ni eisiau nhw wenu, dyn ni eisiau nhw fod yn dysgu ac yn dysgu iaith hefyd. A maen nhw wrth eu boddau, jyst yn gweld y gwynebau mor hapus, mae'n jyst yn neud y gyd yn werthweil. Llongyfarchiadau mawr i'r Cylch, a fi'n gwybod unrhyw un sy'n gweithio ym myd gofal plant, maen nhw werth y byd, yn rhoi'r profiadau anhygoel yna i rei bach, a nhw gyd yn edrych o fod nhw wrth eu boddau yna. Da iawn chi. Ie, da iawn.